Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a video long bangke. Pini a vlogs bangke nili tuma rong merdan. Area anse nili nang litu mana paklai je. Rong merdan a rong lake. Difu a hiti pen kilometer hini lo kace lo. Asi la so rong non nili tuma rong si nang litu man nang paklai je. Totang te a vlogs bang le. Pang cheng ponik na elitum non nili karjab ike rong merdan arong atowar long sinili non kidoig lo rong merdan arong ke difu a hitipen kilometer hiniwet sita me atowar non anta me mesen atowar long non dik ela ningkreng hot bangke la pujene tene suliun pohe sita me barikha utson ke kisu kiun etame kechiponi phan siksagik pik titik siksagik hui titik lo lasi laso atowar ningkan hinia prang da me nang silam iglo sitame nang selam nang pa beng hoya jo non barikhaut lote aningkan wang da la barikhaut lote nilitum ke siksak dukok titik lasi non rat chari bom ake hai sar tuliram rong hang phan sitame nilitum rong merdan ahin pen rong merdan arat do an ahin pen ame chuning ri lo la sotowar prabjin pen kaselam nangge patang jip hansi nilitum ahin pen nang chuning ri iglo nilitum rong merdan atowar langai thajo la puhen lo nilitum rong merdan arong lo over bridge lo yo lapu aber pename chela ding milo pen ke athak pename chela ding milo lake nilitum arong over bridge lo lake foundation stone led by Sri Dilip Thapa, Honorable VDC Chairman 19th Century Consistency on 18 August 2010 ningkansi laso overbridge opening ceremony paduiglo in presence of Sri Mukul Kathar BDO Lumbajong lahen la pen ke laso overbridge la walong bang chok pencil pen Sri tap te daji phansi nutin phandame chuning riglo lalo nilitum marong lo overbridge lo rong merdan lo overbridge lo lai khen la barikha por hutke nilitum gari hui tame parlon el sotower la non arve jang je son si jenetene lapu nilitum chehla dun chot la arve jang lo pulote nilitum la sotower chehlat masion elo gari hui tame touring bengan si bikang nang ko tiklo la si prabjin men la sotower nang selam jiphan nilitum mahin pen nang chuning rekla la bangke nilitum rong merdan long community hall la inauguration of community hall at rong merdan difu karbiang long under MLA 19 difu ST LAC fund 2017 to 18 aningkan lake sumrong hang ke do ahut sumrong hang HD minister ke chohotsi la so community hall nai kimik lo lahen lo nilitum rong merdan community hall lo non nilidak
rong mer dan community hall long lapu nilitum arong asor pen chetong iklok jo lasi lapu alangli pen ame litum lame thetheni arjupon hena non nilitum rong mer dan arong kon ya ningkan ben ningkan thong ke parelo jitame towar mesiana belang la soputhak lapu litum arong asor pen ame thetheni alam arjupon ikna to tang de kardom pilan no pilan jo non da romidan itu dak non development ke nang lili pupe nang leta iklem ke da matu masa pu kicok ce kilili son dukok la pente adung het dak radio center tadu radio center atwar non kido ke dam ke bang mane kisung la si non la pende tulang radio center pan arum nang sun tucot lapu pan bari ce pop plot atwar laputa mane tawar mimi lasi nalitum sorkara hin pen pine ni tum la radio center lo matero mirdan angkang la high development nang pali seragi pansinang litum mai hin pen mane nilitum mai hin man penda nang chuning ri lo nalitum mai hin beta pine ke messenger pan ngadung het radio center adu lasi lahai ke claim ke dam ji pan nalitum mai pan nang chuning ri lo chalo churolo alangli phandame thetheni alam ili tumhan nang pachini pot labang ke radio center ke dam atorik lo lahan lo puna thua tower bang ke ala pamoni linai paklang war bridge la so athaka tower la labang ke radio center lo jo nilitum rong mer dan arong long masi dolo radio center me lahan la radio center ke ya okay to wara hengno iklap lo jo aprang nang salam chot hano ono phian bang ke nang salam le pian matse to war bang hengno iklap lo jo Rongmerdan LP School kisu ya tower lo Rongmerdan LP School Lumbajong Karbi Anglong apuan lo Rongmerdan LP School kisu ya tower lo ojo tala ta lock to check bonyo stame apu pen damut unpot lapu pen damik joy po yo lahen no nilitum Rongmerdan long LP School lo jo itum adung pen langdam ikhina construction of Rongmerdan English LP School under 12 FC scheme 2009 to 2010 aningkan inaugurated by Sri Rotoning T Honorable EM Education EM Rotoning T Sir Education EM ke chohutsi laso high school bangke inaugurate la lahan la 2009 to 2010 aningkan ke opening mi ahum lo bang la bangke aprang nilitum dun bom hut high school ahum bang langdam ikhina aprang nilitum nangdun bom ahut high school ahum bangke like hen lo jo aprang ela so ahum cholo ke do lapen ke chegar pong ahum tame doikla sita me non bangke prik joglo non la school ahum akimi kikim thuik mi ma aprang abana hum bangke prik tu joglo lahen lo nilitum Rongmerdan no LP School
lake dak rong mer dan long LP school ik lo nilitame la so school long si oh bihek pen ame 2001 pen 2006 aning kanan ke ningkan troke nilitame la so school long si 92 ik lo la han lo nilitumai school lo jo rong mer dan LP school established bang ke 1984 aningkan 1984 aningkan si nilitum rong mer dan LP school established lo la ikan lo jo nilitum rong mer dan LP school lo jo non bang ke nilitum rong mer dan LP school pen bang nilitum damik bom lo jo non nilitum rong mer dan atowar ang ton mat kinang paklang iklap lelang la sinon nili nang paklang pon tu po ang ton nilitum rong mer dan atowar nang paklang pon ik po dak bangke nilitum rong mer dan than rong ker kar kli i adim lo la ikhen lo nilitum dak rong mer dan than rong ker kar kli adim lo la ikhen lo dak hen lo jo rong mer dan than kar kli ver adim lo aning kanwang ta me la dak lo nilitum than rong ker kar kli adim lo la ikhen lo lapu bang ke la kitun kedang adim lo jo lapu bang ke kitun kedang i adim lo lapu bang ke kicho kejun adim lo non nilitum rong kera thai ben non bang ke lapu nilitum atowar na tu bang si damik po jo labang ke nilitum rong mer dan long Yorda Baptist Church la ya like han la ja bangge nang selam le pupe ningkan hinia prang nang selam la atowar bangge like han la jo sidame atowar nai selam bang nang pa beng hoy amat nilitum lom an bangke la ning kreng hut bangge chelat un lo la barikha hut lo pulote gari motor ame cheleng phunun ide tiklo la arwe janglo polote dak arleng longsi nang patang ik cholo yo to warnai selamang ke opu e beng ansi nang patang ik cholo e bengan pen mangke to war ka hing no lok lo on nilitum na to war ke ladak ansi nang toni koklo jo nai selam ta jo lang no jo ladan velo jo arleng panda ansi nang toni koklo lapuan mangge nang selam kangke lapu pa bengkang hoi lo jo jo la so to war bangke ingleng arong panbari ingleng arong pen rong mer dan kechela to war lo ningkan hinia prang nang silam chot mat non pian mangke ka silam pa bengkang hoi matsio nilitu matowar bangke la sonje chimanik dele la ning kreng hut si chela dun cholo la bari khalo pulote chela di un ela larwe jangdut hut son pulote non ma arwe jang je potsi non mangke jene tene lapu chelat un baja pinia video bang kenili lapuan sing toni kok pathema video bang da dingi ola la se chuning ri thulo thotla la sotowar prabjen bana selam ji phan la pen ge la sotowar na patang de ji phan sinili tum rong mer dan arata hin penang chuning ri igla la se pinia video bang ge lapuan wela kardom kadoko we phanta